Non si può neanche più ridere della morte adesso! Non mi ricordo più se hai chiuso il negozio! Hai chiuso il negozio? È domenica! Domenica! Quanto le sarebbe piaciuto! Ma le cose che ti inventi solo per improverarti di non averle fatte non... Ma no, sono chiuso! Cadiamo? Oddio, è finita! Cadiamo! Oddio! Cadiamo! Oddio! Smerti, non mi dite? Oddio! Siamo morte! Oddio, siamo morte! E così nell'ordine delle cose andavamo a cercare la tomba di papà per dirgli che mamma non c'era più! E ovunque spettri paterni in cotte di ferro... E scompare nella nebbia oltre tombale... Cammina svelta piccoli passettini da signora anziana quasi saltellando... ... ... Donne la joie ou la douleur Douce Francais Cher pays de mon enfance Bercé de tendres insouci enracer Je t'ai gardé dans mon coeur C'est la plus naturelle du monde Nous sommes andés à abbracciar papa et à dire que la mère était morta Sinistre, nous sommes de la ville Une voiture et la porte Je me semble qu'il s'envoie les leurs derniers mots Tu peux toujours être occupé de moi Mais je me suis occupée Une caméra dans l'ingresse, sur la scrivaine, dans l'armée Je veux pouvoir la visualiser, la mère Tu les yeux et moi la boucle Proprio lei in tutte e due C'è gente Che ha avuto mille cose Tutto il bene E tutto il male E tutto il male Del mondo Io Ho avuto Solo te Io Non ti lascerò Non ti perderò Per cercare nuove avventure Marcia indietro Marcia indietro E avanti tutto Tornerei Certo che tornerai Il revient à ma mémoire des souvenirs familiers Je revois ma blouse noire Lorsque j'étais écolier Certo che tornerai Certo che tornerai Il revient à ma mémoire des souvenirs